Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Buleleng ngamargiang bimbingan teknis bimtek tahapan pemungutan, penghitungan miwah rekapitulasi hasil penghitungan suara sajeroning pilkada serentak warsa 2024. Bimtek kasarengin olih Ketua taler anggota PPK miwah PPS sajebag Kabupaten Buleleng. Dan sekolah-sekolah yang sekiranya bisa. Nyanggra parikrama pilkada serentak sane jagi rauh, KPU Buleleng ngawit ngamargiang bimbingan teknis bimtek mapaiketan ring tahapan pemungutan miwah penghitungan suara taler hasil penghitungan suara sajeroning pilkada serentak warsa 2024. Sawatara 400 ulung dasa diri panitia pengawas kecamatan PPK sajebag Kabupaten Buleleng miwah 40 diri petugas PPS sajebag Kabupaten Buleleng nyarengin bimbingan teknis inucap. Manut Komisioner KPU Buleleng, Arya Swarnata, ring parikrama inucap pacang latarang indik mekanisme rikala nagingin C hasil miwah ornamen-ornamen sane mapaiketan ring pilkada. Sane selanturnyane petugas sane nyarengin bimtek prasida ngajahin para anggota KPPS sane sampun kakukuhang. Nenten manggih kabrebehan taler pilkada mamargi prasida mamargi antar. Pasti ada permasalahan-permasalahan yang kemarin di pemilu, ya kita perbaiki di sini, ditekankan di mana kita kemarin ada kekeliruan, ya kita ingatkan agar tidak terjadi kekeliruan pada saat pilkada di TPS masing-masing. Untuk ke depan harapannya, Pak? Arya Swarnata ngaptiang parikrama pilkada serentak prasida mamargi antar tur trepti. Yasri Yuli, Bali TV.